بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къурайшияца аварагасде данде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, гӀемерас гьабизе буго, исламалде вачӀун хадусан къотӀиги абун, ва Абу ТӀалибил Маккабахъ гъобехун букӀараб бакӀал, Миналда аскӀобехун, гьагъаре, Бану Гьашимги Бану МутӀалибги кӀиябго, аварагасул кӀиябго тухум, хъамизе, Маккалас къватӀире гъазе къотӀи гьабулахъо. Гъо къотӀи тӀаманчада хъвала, гъолккун я ригьинабунгутӀизе, гъузе яс кьунгутӀизе, гъузул гьазе ячунгутӀизе, гъузе жо бичунгутӀизе, гъузухъан жо босунгутӀизе, базар-къазар рачӀарал чагӀи гъолгун договориться гьарула, гъузул цо гьагимав чи вачӀани, 10-20 нухалъги багьа абейила гъузде. Цинги гъузги босичӀогун, жедеца цин дуе пайда, дуе щолеб дагьабги тӀаде хайиргун сабцин кӀиялда къо жедеца духъа босилев кканха. Гъузухъе я квен жо баччун ине чи течӀогун гьагъадилан, гъущинги гьабун къватӀире унаха кинав гьаб кӀиябго тухум, агъаб Абу ТӀалибил агъаб бакӀалъе, Миналде аскӀобехун бугеб бакӀалъе. Гъодин гъоре инаго цоги тухумалъулги рукӀинаха асхӀабзаби. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, амру гьабула гъузде, Маккаялда хутӀарал цоги тухумал асхӀабзабазде: нуж кӀиявлаги гьижраялъ доре Эфиопиялде а. Щайгурелъул гъол чӀахӀи-чӀахӀиял асхӀабзабиги, ХӀамзат асхӀаб, цинги гъудна чӀахӀи-чӀахӀиял асхӀабзаби гъорас ун хадусанги дагьабги гьазе зарал букӀиналда хӀинкъунха авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединан гьеб жо ккараб мехалъ аварагасул гъоб кӀиябго тухум, Бану Гьашимги Бану МутӀалибги, гъоб Макка бахун къватӀибе гъоб Абу ТӀалиб бакӀалъе ана. Гьал ана, Аллагьасда иман лъурал асхӀабзаби гӀемерисел Маккаялдаса кӀиабилебги гьижраялъ ана доре. Гьезул вукӀана 83 бихьинчиги, 18 чӀужугӀаданги. Гьениса ана доре. Гьенире арал бихьиналъа чӀахӀи-чӀахӀи асхӀабзаби рукӀаха: ЖагӀфар бин Аби ТӀалиб, гьев вукӀана, цинги гьесул хъизан Асма бинт ГӀумайс йикӀана, Микъдад бин Асвад вукӀана, ГӀабдуллагь бин МасгӀуд вукӀана, ГӀубайдуллагь бин ЖахӀш вукӀана, гьесул хъизан Умму ХӀабибат йикӀана, Абу Суфянил яс. Гьав Умму ХӀабибат хадув аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ячине йигиха. Гьале ГӀубайдуллагь бин ЖахӀш дове гъоб Эфиопиялде гьижра гьабун доре гьаниса араб мехалъ, гьав Умму ХӀабибатил бетӀергьанчиха цӀидасан агъаб насранияб дин босанила гьас доба. Добаго насранияб диналда гьадин хвезеги хванила. Цинги Умму ХӀабибат исламалдаго хутӀана, хадув аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ячана Умму ХӀабибат. Гьалъ бицунеб буго Умму ХӀабибатица, радияллагьу тагӀала гӀангьаялъ, гьелъул хӀакъалъулъ. Жинда макьилъ бихьанила, дора Эфиопиялда рукӀараб мехалъ. Жиндир гъов рос, гьав ГӀабдуллагь бин ГӀубайдуллагь бин ЖахӀшха, цо кутакаб, цо сурараб, къабихӀаб къагӀидалда цо сипат-сурат хисун вихьана жинда макьилъ. Гъов гьагъаб сордоялъул радал тӀаде рахъараб мехалъ гъос абунила жинда цинги: «Я Умму ХӀабибатила, жив валагьанила гьаб диналъухъ, гьаб исламалъухъа. Жинда гьаб насранияб диналдаса лъикӀаб жо батичӀила. Жив цевеги гьаб исламалде вачӀиналдеги насранияб диналда вукӀана, гьанжеги жив цӀидасан насранияб диналдего инав вугила», – абунила гьаб радал мехалъ гьас. Жинца абуна цинги: «Аллагьас гьаги, дуда лъикӀаб къо бихьизе гьечӀо. Жинца бицанила нилъ жинда бихьараб макьу». Гьелъулги гьес пикру гьабичӀила, гьагъадилан дова хутӀана гьагъаб чагъир гьекъола, гьагъаб гьекъолдила, гьав насранияб динал цӀидасанги унха гьав, дова гьагъадилан хвезе хванила. Хадуб жинда макьилъ бихьанила, цо пуланав чи вачӀана жинде макьилъ. Гъов пуланав чи жинде абуна цинги: «Я уммал муъминин, я муъминзабазул эбелил». Жицинги хӀинкъанила, хӀинкъун йорчӀанила, ну жинца жиндего макьуги къотӀанила, аварагас ячине ятулила жий. Гьедин хадуб ккезе ккечӀищха? Ибну ИсхӀакъ рахӀимагьуллагьас бицунеб буго, цинги Абу Муса ал-АшгӀари, радияллагьу тагӀала гӀангьу, асхӀаб, гьавги анила гьижра гьабун Мадиналде. Амма гьав гьеб мехалъ вукӀунго Йеменалда, Маккаялда гуревха. Доб Йеменалдасан анила гьав дове Мадиналде гуро, Эфиопиялдеха гьижра гьабун. Жинцаго гьас бицунеб буго, Абу Муса АшгӀариясха, жинхъе хабар щванила авараг къватӀиве вахъин. Маккалъул къватӀир гъорахъ ун рукӀинха. Хабар щванила, гьав Йеменалда вукӀанила. Гьасда цадахъ вукӀарав 50 бихьинчигун цадахъ гамаялда рахъанила къватӀире, цинги гъодилан гъоб Эфиопиялде анилаха. Эфиопиялде ина дора гьазда ратанила цинги гъол ЖагӀфар бин Аби ТӀалибги цоги гъол асхӀабзабиги арал, ЖагӀфарица амру гьабунила гьазие, ав Абу Муса АшгӀариясеги, цадахъ рукӀаразеги дора чӀайин абун. Гьединан дора чӀанила гьал, гьеле Йеменалдасан рачӀарал гьалги, Маккалдаса арал гъолги, нусиялда хадуб чиха. Дора чӀана, гьел дораса уже нахъе рачӀана дандчӀван, гьаб нилъер, иншаллагь рахман, хадуб бачӀина, аварагас уже гьижра гьабун хадусан Хайбаралъул, гьадаб гъазаваталда гьадаб бакӀалъ дандчӀвана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Хайбарги бахъун рачӀинаго букӀана ккола. ДандчӀвана гьав ЖагӀфар бин Аби ТӀалибги гьав Абу Муса АшгӀаригиха дораса. Гьанчи гьел гьижра гьабун гьенире ана, гьенирги гьедиланго кутакалда берцин, расги гӀадамас аварагги гьабичӀогун, гьададилан гъоб цере гьижралъ арабго гӀадилан асхӀабзаби дора лъикӀ рукӀанаха. Аварагас дов Нажашиги жуго веццун вукӀина дов цевесеб гьижралъ инаго, гьедин лъикӀав хан вугила дувалиган. Гьанчи гьезда хадур уже рагӀинаш гьаздаги кутакалда лъикӀ жидерго дин гьабула дора ругила, Къурайшияца гьезда хадув витӀула ГӀамр бин ГӀасги, гьесдаго цадахъ ГӀамарат бин Валид бин Мугъиратги. Гьав ГӀамарат вуго гъов Абу ТӀалибде рачӀарав, гьав хьихьела дуца, гьав Къурайшиязул кутакалда берцинавги гӀолохъанав чи вугила, гьав дуца хьихьела авараг жидехъе кьела, жидеца чӀвазе, гьелев хал. Гьав ГӀамр бин ГӀасги гьав ГӀамаратги ритӀанила гъозда хадур доре. Доре ритӀана гьал, гьанчи доз гӀемерал гъожалги росана. ГӀемерал гьадияталги, подаркабиги росана гьадал гъожаласе, Нажашиеги, дов ханасеха, чуял, берцин лъикӀа-лъикӀал чуял, дараялъул ретӀел, цинги дораго ХӀабашалда, Эфиопиялъ гьединго цоги осугъул подчинённыялги, чӀахӀи-чӀахӀиял гъозул хӀалтӀаба ругел дозул дол хӀакимзабазеги, дозиеги жоги гӀемерал батӀа-батӀал гьал подаркабиги росун ана гьал доре. Гьанчи гьал жанире досухъе ккараб мехалъ доре Нажашиясухъе кӀияцаго, гьанчи гьас кӀияца суждаги гьабун гъозие, цояв асул квараниса кӀусанила Нажашияс, цояв квегӀиса кӀусанила. Цоги риваяталда бицунебго, ГӀамр бин ГӀас Нажашица жиндирго тахида кӀусизавунила, гъозул кӀияцо рачӀарал подаркабиги гьас къабул гьарунила гьасха, Нажашица. Гьас абунила цинги, жидер имгӀаласул ва тухумалъул цо къокъа бугила гьаниб чӀун дур гьаб ракьалда. Гьелги жедер гьал, жедедасаги, жедер гьал хъанчадасаги рикӀкӀалъун ругила. Гьанире рачӀун ругила, дур диналдеги лъун гьечӀила, гъол насранияв вукӀанха, Нажашиха, дур диналдеги лъун гьечӀила, гьел цӀияб цо дингун ругила рачӀун, я жедеда, я дуда лъалареб дингун. Жалги ритӀун ругила духъе, ханасухъе, гъол чӀахӀи-чӀахӀиял къурайшиязул бутӀруца, дуца гъол нижехъе нахъе кьезе, жедеца нахъе рачин. Нажашица абуна цин кирилел ругел. Гъоз абуна, дур гьаб ракьалда ругила, гьанир гьаб бакӀалъ ругила мунги, гьаб городалдаха мунги. РитӀанила Нажашица гъолда хадур чагӀи. Цинги ритӀанила гъол Къурайш, гъол гъосул чӀахӀи-чӀахӀиял, гьелго цинги хӀалтӀалда ругел хӀакимзабаца, хӀакимзаби кканила Нажашиде, гъолгунго кӀалъайчӀогун, гъолго мунго вихьичӀогун, сразу гьезухъе кьейила нахъе, гьез доре сразу доре Маккалде рачинилан кканила гъолха. Гьас абуна, Аллагьас гьаги, кьеларила, щиб жо гьез гьабулеб жинда лъан гуро. Хадуцин ГӀамрица абула, гьез ханасеги тӀаде рачӀараб мехалъ сужда гьабуларо, бетӀер къулуларо, гьаз бетӀер къулеб мехалъ суждацин гьабулаан гьаз, ханасе тӀаде рачӀараб мехалъ. Гьебги гьабуларила гьез, суждаги гьабуларила гьез, цинги гьаниб нужеда гъоркь битӀараб хӀалда приветствие гьез гьабуларила, цинги гьел вообще, гьеб нужеда гъоркь битӀараб, гьаб нужер гьеб диналда жаниб битӀараб, гьебги гьез гьабуларила абула ГӀамрица гьасдеха. Гьанже рачӀанила гъоза ритӀун чагӀи рачӀанила хадур, ЖагӀфарица абула, радияллагьу тагӀала гӀангьуяс, жив кӀалъалила. ЖагӀфар ибн Аби ТӀалибица абула. Ай, гъол рачӀараб мехалъ, гъол Нажашица ритӀун чагӀи ракӀарайилаги абун, цоцаде лъун гъол гаргадизе, гьагъав Нажашида ханас нилъеца щибила абилеб, доре щибила абилеб, Цинги доре щунха дусан щивила кӀалъалев. Цинги абула ЖагӀфарица жив кӀалъалин. Жив вахъинила цеве кӀалъазеха. Цинги нилъецаги абилила, нилъеца щиб жоли аб, нилъеца абила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъеде малъараб, аварагас нилъеде амру гьабураб жо абила. Ккараб жо ккезе тейила. Лъайила абула ЖагӀфар ибн Аби ТӀалибица. Гьебмехалъ гъо Нажашица жиндирго гъол насранияб гӀелмуялъул гӀалимзабиги рукӀуна киналго ракӀар, гъозул попалха. Гъоздеги букӀуна амру гьабун гъозухъ ругелщинал тӀахьал тӀиритӀейила цере. Гъозул ругелщинал тӀахьалха, Инжилги цоги-цоги тӀахьалгиха. ЖагӀфарги асхӀабзабиги рачӀараб мехалъ, нуцӀихъе щвараб мехалъ ЖагӀфар ахӀданила. ЖагӀфарица абунила, ЖагӀфар вугила нуцӀихъ, гъосги изну гьарула вугила жаниве лъугьине, гьесда цадахъги Аллагьасул бо бугила, гьадин абун лъус, ХӀизбуллагьила абун лъус. ЖагӀфарица цадахъги Аллагьасул бо бугила. Нажашица абунила, рачӀайила жанире Аллагьасул цӀуниялда, Аллагьасул цӀуниялда гъоркь рачӀайила жанире. РачӀанила жанире, гъосда хадур рачӀанила асхӀабзабиги, салам кьунила ЖагӀфарица гъосие. Гъов ханас Нажашица абуна цинги, дуца щайила, нужеца щайила сужда гьабулар, нуж щайила жинда цере къулуларебха. Гъодинан гъос, гъоб нуцӀихъ чӀараб мехалъ, жинда цадахъ Аллагьасул бо бугила абураб мехалъ, гъоб ГӀамрица цадахъ вукӀарав ГӀамаратиде абула, дуда бихьулищила гъоз жидеего кьун бугеб тӀокӀцӀарги гьаниб, ХӀизбуллагьилаги абун. Гъол Нажашица гъозие жаваб кьураб куцги бихьулищила, рачӀайила Аллагьасул цӀуниялда гъоркь жанирила абунила цоцазде гъозухъа. Цинги хадуб цинги гъов ГӀамрица абунила Нажашиде, дуда бихьуларищила, я гьав хан, гьезул чӀухӀи, гьеб нужеда гъоркь битӀараб гьеб приветствиялдалъун гьез мун цинги мун приветствовать гьечӀила гьавула. Нажашица абунила, нуж сунцайила нахъ чӀварал жинде сужда гьабизе, жедер гьаниб битӀараб гьагъаб тахӀияталдалъун жал приветствовать гьаризеги ха. ЖагӀфарица абунила, жедеца БетӀергьан Аллагьасе гурони сужда гьабуларила. Нажашица абуна, щайила? ЖагӀфарица абуна, щайгурелъул БетӀергьан Аллагьас жедеда гъоркьан витӀана авараг, жедеда гъов аварагасги амру гьабуна, жедеца Аллагьасе гурони сужда гьабуге абун. Гъос жедееги бицана алжаналъул агьлуялъул тахӀият, приветствиеха бицана кинаб букӀунебали. Гьеле леб, цинги малъа, ассаламу гӀалайкумха, алжаналъул агьлуялъул цоцазда букӀунеб тахӀият. Гьеле леб тахӀияталъ, приветствие, жедеца мунги приветствие тавун, жедеца цоцаца жедеда жалго приветствие тавулебха. Амма гьеб Нажашидаги лъалаанила, гьеб тахӀият гьеб букӀинха. Щайгурелъул Инжилалдаги букӀанила, бугила гьебха. Ассаламу гӀалайкум абураб щиб, алжаналъул агьлуялъулги тахӀият гъов букӀин. Жедеда аварагас гьабуна, амру гьабуна как байлаги. Как бай, дол нилъеца бицараб, жеги радалги бакъан тавла кӀи-кӀи ракагӀатал какха. Жеги къодажан щуго как тӀадаб нечӀелъ жеги гьаниб. Гьеб как байлаги гьабунила цинги жедеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Закат кьелаги абунила. Закаталъулги гьаниб магӀна буго общий садакъа. Жеги закатги боцӀиналдаса бахъулеб закат жеги фарзлъун лъечӀеб заман буго. Гъоб уже Мадиналде авараг вочун гьадусан лъезе буго. Гьаб закатал магӀна общий садакъаха. Жеде аварагас абуна садакъаги цинги кьейила. ГӀамру ибн ГӀасица абуна цинги Нажашиде гъодилан ус бицараб жаваб кьураб мехалъха, гъов Нажаши гъоздаги разилъараб мехалъ, гьел нужее хилифлъулила ГӀиса аварагасул хӀакъалъулъ. Гьез ГӀиса авараг Аллагьасул вас вугилаги абуларила. Уже гъоб насраниялда цебе гъоб къосин тӀибитӀараб мехалъ гъоз хадуб абураха. Аллагьасул вас вугила, я живго Аллагь вугила, цоги батӀа гъоло троицалъул хозечӀищ гъозу. Гьебги гьез абуларила, Аллагьасул вас вугила гьезги абуларила гьез. Аварагас, Нажашица абуца, нужеца щибила абулеб, гьев Марамил вас ГӀисал хӀакъалъулъги, гьесул эбел Марамил хӀакъалъулъги. ЖагӀфарица абу, жидеца абулила БетӀергьан Аллагьас абухъе, РухӀуллагь ва калиматугьу. РухӀуллагь вугила гьев, Аллагьасул калимаги вугила. Гьанже гьаниб прямой магӀна РухӀуллагьилаб жо Аллагьасул рухӀила бачӀунани магӀнаха. Гьеб гуралъул магӀна. РухӀуллагьиласде абиялъул магӀна бугила, Жабраил малаикас, гъой, Марямил ургьибе пунила гъоб, хӀухьел пунила Жабраил малаикас. Цинги гьелъ абулеб бугила гъодиланха. Гъойцин Марям гьагъадин къиналъанаха. Гъодинаб къиналъана Жабраил малаикас, РухӀул Къудусила бачӀуна, бацӀцӀадаб рухӀила бачӀуна, Жабраил малаикас хӀакъалъулъ цӀар Къуръаналъ жаниб Жабраил малаикго, гъос гъоб ургьибе марами гъоб хӀухьел пураб мехаца къине лъугьана гъой. Гьелъ абула РухӀуллагь. Калиматуллагь, Аллагьасул калима жо гъолъул магӀна, гъоб рухӀ гъобе пун хадусан, БетӀергьан Аллагьас абунила: «Кун, мун вуголъи». Гьединан вуголъанила вижан, Аллагьас абураб мехалъ кунила абурабха. Мун вате, мун вижаха. Гьадинанги гьанцинго ургьиб гъоб лъугьанила ГӀиса аварагха. Гьелъ абулеб буго гъосецин калиматуллагь гьеле. Гьединан абулеха жидеца. Аллагьас жидеда абухъе. Цинги гьей Марямги йикӀарай яс гӀадан, бихьинчи жинда хъвайчӀей, ургьиве гьев ккараб мехалъ. Гьев лъев гьавизеги гьавура абичин чӀужугӀаданалъ гӀадин гуреб. Абичин чӀужугӀадан гьеб мехалъ гьабулеб мехалъги яс гӀаданлъиги жинде хвечӀеха. Гьединан Марямица гьавунила ГӀиса авараг. Гьеб мехалъ цинги абунила, Нажашица: «Я маъшарал хӀабашатила», гьаб хӀабашаталъул гьал жамагӀатила, цадахъ гьанир ругел гьал гӀалимзабиги насраниялила, нужеца гьев ГӀиса аварагасул хӀакъалъ бицунеб жоялде тӀаде жого жубанищила гьаз. Жинца нугӀлъи гьарулила, гьав авараг гьаз вицунев гьев хӀакъав авараг вугила. ГӀиса аварагасги Инжилалда жиндалъун рохел бицарун. Гьединан абунила Нажашицаха. Цоги риваяталда абулаго, Нажашица гъол гӀалимзабаде абунила, жинца Аллагьасда нужеде гьарулила. Жинца Инжил ГӀисахъе рещтӀараб Аллагьасе гӀоло, ГӀиса аварагасдаги къиямасеб къо чӀезанги гьоркьов нужеда гьел тӀахьазда авараг ватулищила. Гьаз сипатал гьаруро. Гьаз абула гъосде ватулила. Гьесдалъун рохелги ГӀиса аварагасги бицанила. ГӀиса аварагасги абунила, щив чи вугев жив аварагасда иман лъурав, гьев вуго жинда иман лъурав чи, ГӀиса аварагасдаха. Гьесда капурлъарав, гьев вуго жинда капурлъарав чи. Гьеб мехалъги гьадин абутӀа Нажашица абунила, Аллагьас гьагила, жив гьав ханлъун вукӀинчӀани, гьаб ханлъи жинда тӀад букӀинчӀани, жив гьеб Маккаялде унаанила, живги вукӀунаанила гьев аварагасул хьитал рачулев чилъунги, гьесул кверал чурулев чилъунги, абунила Нажашицаха. Бусурбабаздаги абунила, нужеего бокьухъе, расги авараги гьечӀогун, кинаб жоялъе цӀунузаралги гьечӀо нуж гьанир рукӀа, абунила. Амруги гьабунила гъозие къварагӀунеб боцӀи-малги гъозие кьезеха. Цоги абулаго, абунде тӀаде жуванила Нажашица, щив чи вугониги, гьале гьаб къокъа бусурбабазул, гьазухъ балагьарав, гьединаб балагьиялъ гьезие зарал гьабулев, гьев чи жинде гӀасилъарав чи вугилан. Цогиги абулаго цинги, гьезие лъица бугониги зарал гьабуни, кӀалалъ зарал гьабуниха, не то что гъан, зарал гьабуни гьев чиясда 4 диргьам цо гъозихъун абураб квешаб рагӀиялъул 4 диргьам тӀад лъезе ккела гъосда. Гьав бусурбабазда жо абурав чиясдаха. Амру гьабуна Нажашица, гъол ГӀамрица рачӀарал киналниги гъол гьадиятал, гъол киналго нахъвуссинаризе. Нахъе вуссинарун. Гьанже гьав жуго Нажашиги, гьал насраниялда гъоркьги гъозул гъол киналниги гъол гӀалимзаби ракӀари букӀана гъоба, гъол киназдаго бихьизе. Гьагъал гӀалимзабадасацинха бищун гъоб насранияб гӀелму лъалев вукӀанила гьав жуго Нажашиха. Гъов Къайсар ханас, византийский империялъул ханас, гьасухъе ритӀуланила насраниязул гӀалимзаби Эфиопиялде, гьасухъе гӀелму босе. Гьединаб гӀелму бугев чи вукӀанила гьав Нажашиха. Доба гьас абураб букӀан цогиги, Нажашица, гъов Нажашица абураб, гъол ришватал жо, гъоле гъол подаркаби рачӀараб мехацаха, гъол гъозухъ нахъе кьейилан абураб мехаца, гъобгоха гьаб жо кин Аллагьасда жинца нахъе кьоларо, абуна гъос, БетӀергьан Аллагьас гьаб ханлъи жинхъе тӀадбуссинабуна, жинхъа БетӀергьан Аллагьасги ришват босичӀо. БетӀергьан Аллагьас жинде гьаб Эфиопиялъул халкъ мутӀигӀги гьабуна, БетӀергьан Аллагьас жинда тӀадги гьабичӀо, гьал Аллагьасе, жинца дуе шартлъула буго, гьал дуца киналго Аллагьасе мутӀигӀ гьабизе ккола халкъилаги жинде абичӀо. Жинца гьел росуларила абуна. Гьанже ГӀайшаца бицунабго дос абураб жинхъе ханлъи нахъбуссинаб абуралъул магӀна бицунабго, радияллагьу тагӀала гӀангьаялъ, гьасул эмен вукӀанила хан доб Эфиопиялдаха. Дов эмен доб Эфиопиялъул халкъалъ чӀванила, гьав гьитӀинав чи вукӀанила, гъоз гъува гьав инсул вац лъунила ханлъун. Гьав инсул вацас вукӀана хьин-хьун кутакалда гӀакълу бугев, цинги лебалав, къвакӀарав чи вукӀанила гьав Нажашиха. Гъов инсувацасул рукӀанила 11 лъимал. Амма цо гӀакимав, цо ханлъи жидеде цо божизе бегьулел гьединал чагӀи рукӀинчӀила гъол, гьав уже дав кӀудияв гӀолеб мехаца хӀинкъун, уже гьав вачӀунев ханлъиявде Нажашиха цинги жалго гъоб эфебел гьал эмен чӀвангелъул гьасул, гъоз чӀвалевила абун, гьал рачӀанила гьасухъе, гьасул дядехъеха. Гьав чей вачӀине бегьула ханлъуде, давайлев чӀвазе вугил. Дяде дос абула, чӀваларила, амма гъос къватӀивеги гъун вичула гьав дядецаха, гьав ханлъуде ккеларелъухъ. Цо риваяталдаго гьеб сордоялъго пириги речӀчӀун гьав жуго гьав дяде гьасул хванила, чӀванила пириялъ. Хадуб гъол вацал, гъосул вацал рукӀаралъул ханлъиго бажаруларел, вообщего цо рикьалаб рикьугьанила дура. Хеха жидецаго инеги ун, валлагьун гъов жидеца вичарав чиясго, валлагьун нахъеги восун жидеца цӀидасан ханлъи лъунила Нажашиха. Гьеб бугила гъов Аллагьас тӀадвуссинабулев ханлъила абурха. Цоги гъоб риваяталда гьаниб бицунебго, гьагъав виччанила гъоз гӀарабазе, гьав Нажашиха. ГӀараб улкалда вукӀанила гьав лъикӀалан заманалъ. ЛъикӀалан заманалъ вукӀанила гьав гӀараб улкалда, цинги доба гъов рикьалаб риккараб мехаца, валлагьун гъовгун вачӀанила. Гьав танила гъоз ханлъулха. Цо къоялъ гьав Нажашица гъов бусурбабазда хадур ритӀанила, дура ругел дов ЖагӀфарги дов асхӀабзабазда хадурха, жинхъегойила ахӀизе. РачӀанила гьасухъе, гьев вугоанила вообще цо хъачӀаб ханалъул, басрияб, цо учузаб ханасда рекъоларев ретӀелги ретӀун вугоанила Нажаши. Гъоб рахъдалъги хӀурулъги кӀусун вугоанила, обычно тахида вукӀунашха хан. Гъоз асхӀабзабаца абуна гьасе цинги, гьаб щибила хан, жакъа мун цо батӀайсев гурила. Гьас абуна, Инжилалда жинда батанила, БетӀергьан Аллагьас лагъасе цо нигӀмат кьураб мехаца тӀадаб бугила лагъасдаги БетӀергьан Аллагьасе хӀелизе, нигӀмат кьеялдалъун. Абунила гъос. ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее, нижееги, нужееги киназегоги кьунила нигӀмат, кӀудияб нигӀмат, гьевги вукӀила МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абунила Нажашицаха. Гьев, гьесда цадахъ асхӀабзабигун, тушбабигун дандчӀван ругила жакъа. КӀкӀалахъ жинде Бадруйила цӀар бугеб. Гьагъав вугев чияс Бадруялъул гъазаваталъул бицунеб бугила гьазиеха. Дов дандчӀван вугила дураха. Гъоб аракалъул гъутӀбиги гӀемер, гъоб сивак гьабулеб гъутӀбиги жинда аскӀоб гӀемер бижун гьеб бакӀалъха. Гьанже гьаб буго цинги гъова гъоз гъов гӀарабалъе виччанила абураб жо, гъоб гъосда цӀарги жо гьев бакӀалъулъ гьаб буго, гьев Бадруялъул бакӀалъе, Бадру бугеб бакӀалъ, гъазават букӀараб бакӀалда жив вехьлъун вукӀана жиндир гъов Саидасул, жив вичун вукӀарав чиясулха. Гьадин бицанила гъос. Цинги хадубги бицанила, хӀакълъунго ТӀадегӀан Аллагьас щущахъ риххизарунила Аллагьасул тушбаби. Диналъе кверги бакъана, Бадрул гъазаваталда бергьанилаха. Гьединан бицун гъал ЖагӀфар бин Аби ТӀалиб жинцагоги бицунабго гьас гьагъаб гъол рачӀарал куцалъул гъол киналгоха. Дов ГӀамру бин ГӀасги ГӀамаратги рачӀун. Цин гъоб гьаниб ЖагӀфарица бицунабго гьагъал гъосул гъол хӀалтӀухъаби, чӀахӀи-чӀахӀи хӀакимзаби подкупить гьарунила гъоз. ГӀемераб жо гъозие бачӀанила гъоз, гӀемерисеб доба букӀунареб цӀакал кожа гӀемераб бачӀанила гъозие, доре щвараб мехалъ подкупить гьабун гъов ГӀамрица абунила гъозде. Нуца инеги ун Нажашиде абен, гъовгун кӀалъалелдего жедехъе кьейин гьавила кӀианха. Гъов кӀалъалел лъалелъул ГӀамри дов витӀарав вукӀинги кинабго жоха. Гъодиланги абун, инеги ун цинги кканила гъодилан гьев ГӀамрица бицунеб жо битӀарабгила, гъоб жидерго къавмалда гӀадина гьелги лъаларила, кьеле сухъе нахъе, гӀантал чагӀи ругилелха, кьеле нахъе, нахъе гьелла кӀиабун кканила гьагъаб бакӀицинги абунила, гъос жинца Аллагьасдаги нахъе кьоларила, жиндир цӀуниялда гъоркьа жиндир улкалде вачӀарав чиясда жинца макру гьабуларила, живги вищун, цогиязда тӀаса жо вачӀаравха, жинца гьел жинхъего ахӀун гурого. Цинги гьел кӀияцаго бицухъе, гьел ратани жинца нахъе кьелезухъе. Амма батичӀони жинца нужехъе гьел нахъеги кьоларила, жинца кутакалда гьанир хьихьизеги ругила, бицунабго ЖагӀфарицаха. Гъобго жо гъобго суалал цӀеханилаха. Гьаб щибила, гьаб дин жедеда тӀоцебе рагӀунабги, я гьазул динги тунгила нуца, жедер динги нуца босун гьечӀила, гьанже ЖагӀфарица абулабго гьаниб гъоздеха. Жал рукӀанила жагьилаб заманалъ хъанчазе валъи гьабулел, балкан жедеца кунел, кутакалда къабихӀал жал гьарулел, рагӀагалъи тӀезабулел, мадугьалазе квешлъи гьабулел, цинги жедер къуватас загӀипав кваналаанила, ай гъов инжит-пакъир гьавулаанилаха гъов. Жалги гьединаб къабихӀаб ишалда рукӀанила жедеде гъорлъе, жедеда гъорлъа Аллагьас авараг витӀизегӀан. Цинги цере рукӀарал гӀадамахъе витӀарав гӀадилан. Гьев аварагги жедеда гъорлъа вугила, гьесул насабги жедеда лъалила, аварагги витӀиледе гьесул гьев вукӀарав ритӀухъавги жедеда лъалила, аманат цӀуневги лъалила, гьебго къабихӀабщинаб жоялъ гьев цӀунаревги лъалила жедеда. Гьес жал ахӀанила, жедеца БетӀергьан Аллагьасе валъи гьабизе, гьеб жедеца гьабулебщинаб гьеб жедер умумуца гьабулеб букӀараб хъанчиял валъи гьебги тезе. Жедеде амруги гьабула Аллагьасе валъи гьабейин, какалдалъун амру гьабунила, гъобго халкъ цебе балагьун букӀараб как, садакъа кьейила абунила, кӀал ккуйила абунила, кӀалги букӀун буго авалалда моцӀида жан лъабго кӀал. Гьебги абулаго, гъоле гъоб аяму бид, хӀанчи къоял руго, моцӀалъ бакьулъ букӀунеб лъабго къо буго гъоб моцӀ бащалъараб заманха. ХӀанчиги нилъер гьанибги суннатаб буго, гьел рукӀун руго тӀоцере бусурбабазда тӀад лъурал кӀалалха. Гьеле гьел кӀалал кквелаги абулеб бугила гьез жидедаха. БитӀараб бицелаги гьез абулеб бугила, аманат цӀунелаги абулеб бугила, гӀагарлъи щула гьабелаги абулеб бугила, мадугьалихъ лъикӀ ругелаги абулеб бугила. Цинги гъол хӀарамал жал гӀадамазул цоги боцӀи-малалдаса рикӀкӀалъелаги абулеб бугила. Цинги гьелго къабихӀалщинал жоялдаса гьезги жал гьукъула ругила, гьереси бициналдасаги, ятимасул боцӀи кваналдасаги, рацӀцӀадал руччабазда рогьо баялдасаги. Гьелде ахӀанилаха жал. Жидеца гьевги тасдикъ гьавунила, гьесдаги жал божанила, гьесдаги нахъ рилълъанила гьес бачӀараб диналда. Цинги гьел, гьал жедеде тӀаде рахъа, гьел, гьал къам цинги жедерго къам жедеде тӀаде данде бахъанила, цӀидасан жал хъанчи лагълъи гьабизе жал рачинеги, гьалго жедеца гьабулеб чорокабщинаб жедеца хӀалал гьабизеги. Гьелде рахъанилаха жал. Гьез уже зулму-хӀал тӀад гьабураб мехаца, жедее дин гьабизе доба тола гьечӀеб мехаца, жалги цинги рахъанилаха къватӀире, дур шагьаралде мунги жедеца тӀаса вищанила. Цинги жедер хьулги бугила гьанир жедее зулму букӀинарин абун. Цинги абунила Нажашица, гъоб аварагас нужеде бицараб вахӀиялъул щибго жо бугебщила нужехъа. Бугилан ЖагӀфарица абула жинца, гъос абуна цӀалейила жинда, жинца цӀаланила гъосие. Гъоб Каф, Гьа, Я, ГӀайнун, Сад, гьаб сурат цӀаланила цин. Нажаши гӀоданила. ГӀоданила, гьедигӀанги гӀоданила, гъоб кӀудияб гъоб мегеж бецӀцӀанила гъосулха. ЦӀидасан цӀеханила гъосинги цоги бугебщила, Аллагьасул рахъалъан бачӀа. ЖагӀфарица абунила бугила, цӀалейила абунила гъос, цӀаланила жинца гъосие суратул ГӀанкабутги суратул Румги. Гьебмехацаги гьагъал магӀаби чвахула рукӀана гъосулги аскӀор рукӀарал киназулгоги гъол гъозулгиха. Цоги абуна тӀадеги цӀалейила, я ЖагӀфарила абунила, гьаб берцинаб каламил абида, гъоб суратул Кагьф цӀаланила гъосие. ЖагӀфарицаха. Нажашица абунила цинги, Аллагьас хӀаги гьаб буго ва Муса аварагасухъеги бачӀун букӀараб, ай, Муса аварагасухъе, ГӀиса аварагасухъе бачӀараб вахӀюго бачӀараб бакӀалъан бачӀараб жоха, абунила гъос гьанибха. Азде гьаниб абула цинги, гьаниб буго цинги цоги гъощибалда абулаго ЖагӀфарица гъов абунила гъозде абейила цӀехейила кӀиясего ГӀамридеги, гьев ГӀамаратидеги, жал лагъзалищин, нуж жедеда хадур рачӀина, гъол жедеда хадур рачӀина, яхъун жал озденал чагӀищин. Жал лагъзал ратани, жал тӀурун рукӀунилаха жедерго бетӀергьабахъа, жал нахъруссинарила гъозухъе батани. ЦӀеханила гьал щалила, лагъзалищила, озденал чагӀи рукӀила абунила. ЖагӀфарица абулаго цингиги цӀехейила гъозде, жал гьанире тӀури цо доба расги гӀайиб гьечӀогуна, чиги чӀванищила жал гьанире тӀурун ругел, жедер къисас босиларелъухъ. Яхъуни жедеца гӀадамазул боцӀи-малги бикъунщила жал цинги тӀурун рукӀин гьанире жедецо бецӀизе цӀехейила гъозде, цӀеханила гьеб расги гьеб гьечӀила абунила гъозха. Цинги гъоз абунила, цинги абуна Нажашица айила нуж. Аллагьас хӀаги жинцал нужехъе кьоларила абунила, цоги риваяталда абулаго, жинца нужехъе кьоларила, гьаниб гьаб бугеб мегӀер цӀура месед гьазухъ нужеца кьунеги, гьал жедеца тӀадрусинаруларила. Цинги гьаб риваяталда гьаб ритӀарал кӀиябли къоялъ вачӀуна, цӀидасан ГӀамру усухъе, гъолев нилъеца цебего бицараб, ГӀиса аварагас хӀакъалъ квешаб жо абулеб гилазила кӀиянха. Цинги цӀидасан кӀияб къоялъ ахӀун цӀехола ГӀиса аварагас хӀакъалъулъ, гьаб нилъеца бицараб ГӀиса аварагас хӀакъалъулъ бицуна гьазиеха. Гьагъадилан щиб гьабула, дора хутӀула гьал. Гьанчи дол доре ритӀун ругел, дол Маккаялъул Маккаялдаса къватӀире гъун вугев Бану Гьашимги Бану МутӀалибги лъабго соналъ хутӀула хадураб. Гьаб сверун гъозги кколищ гьаб захӀматал, цоги риваяталда буго кӀиго сонила, ну, лъабго сонго бищун машгьурабха, кутакалда захӀмалъиялдаха. Дуба нилъер цебеги бицанаха, тӀанхал кванала, щвараб жо, хӀатта балкан кванала, гьагъадинан хутӀана гъурал. ГӀабдулла ибн ГӀаббас, ГӀаббасил вас ГӀабдуллаги гьенив вижанилаха. Цинги дол дора ругел къурайшиязда гъорлъги рохалца хъуларгел рукӀана гьазие гьаб захӀмалъи ккеда. Цинги дозда гъорлъ рукӀана гьеб, цинги гьеб бокьун гьечӀелги гьединаб гьезда захӀмалъи рукӀинаха. Цинги гъол лъанила, гъодилан гъора ругеб мехалъ нуж балагьила, ва вахӀю бачӀунев вукӀун аварагасухъ гьанчи, ва вугев куц, захӀмалъиялда, лъанила дур гаргадцаха, гьеб хӀакъаб гьесул гьеб букӀараани, гьединаб захӀмалъищила гьесда бихьизе букӀара, гьединаб магӀналда абулаха. Цинги цогӀаги чи гьезде тӀадеги гьез виччалев вукӀинчӀо. Гьаб квен босунгиха. Цо къваргъу ХӀаким бину ХӀизам, Хадижатил, гьав вуго вацгӀал, гьав вукӀанила, ролъги босун дове ина Хадижатил. ДандчӀванила досда Абу Жагьал дова. Абу Жагьал ккун вугун чӀанила, абунила, мун гьебги босун дове инайищила. Мун Аллагьас гьавунарила гьениве, гьеб тӀагӀамги босунила абун, лъана жинца мун вачине вачо Маккаялда, гьав кинавго Маккаялда цо суризавз вугила жинца мун абун лъана досда Абу Жагьалха. Ва вукӀаравци Абул Бахтарийила абурав чи, бину Гьишам, гьас абуна Абу Жагьалда, дуе щайила гьев, гьевги гьесул боцӀиги, щайила дуе жуго телехъ гьев. Абу Жагьалца гьев гъове гъоб ролъги босун ина вугила гъозие кумекалъеха. Ва Абу Бахтарица абунила, гьеб тӀагӀам жиндирго тётяян ва тётяй кӀуна Хадижатасухъа. Тётяй босун ина вугила мун, дуца цинги гьелъей босун вугила, гьебищ дуца нахъ чӀвалебха, жуго телев, виччан телев. Всё равно жинца виччаларила абун лъанила гъов, ва Абу Бахтарица цинги гьагъав чияс гъоб вараниялъ гъоб нилъазул хӀама, гъоб батара ракьаха босе босун кьабунила Абу Жагьалилъ. Кьабизе кьабун ругъун лъунила гъосда, бихъизабуна гъосул бетӀерха. БетӀерги бихъизабула, гӀодовги кьабун, хӀатӀица бетӀерги мерхь-мерхьанила гъосул. Гьав Абу Бахтарица. Жуго гьадинса кабурчиха Абу Бахтари. Виччан гъосул гъодиланха гъой. Гьединан гьеб бочӀанила гъобе. Цо хадусеб гъоб щибалда, ГӀамр бин ХӀарис ГӀамири радияллагьу тагӀала гӀангьу гьав, жеги исламго босулелде гьавги уна, гъозухъе цо сордоялъ, лъабго вараниги босун. Ва лъабго варани цӀураб квенги босунха. Гьебги хадуб гъов щвезабун букӀин лъала Къурайшиялда инеги ун, гъосде рикӀкӀваризе лъун вуго. Гьасги абуцин тӀокӀаб жеде жинца гьеб нужее хилиплъулеб жо гьабиларила. Гъодин гъозеги ан кӀиябеги инеги ун гьагъадиланго квен щвезабула гъособе гъозиеха. Цинги гьеб мехалъцаги гъолъараб мехалъца уже цӀакъ хъачӀ кӀалъала Къурайшиял гъозде, Абу Суфьяница абула гьеб мехалъцацин тейила жо гуев. Гьев гӀагарлъигун бухьен гьабулавги чи вугила, гьеб жо нилъее рекъараб кӀанила гьабизеха. Гъодинан хал цо-цо гъоб уже гъозда ракӀ бухӀаралги рукӀиналъ гурахъ. Гьединаб жо абун нилъее рекъараб букӀанила гьабизеха абунила гъоз. Гьанже гъов Абу ТӀалиб щияб сордоял аварагасде амру гьабугьала Абу ТӀалибца жинда аскӀов кьижизе, хӀинкъунха аварагасда, цо гъосие зарал гьабулев чи вачӀинаги абунха. Жиндаго аскӀов кьижараб мехалъ жуго усас вахъун аскӀоса ине кканиги цояв хъатамасан витӀугьанила аварагасда аскӀов кьижизе Абу ТӀалибицаха, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьас бицана аварагасе, гъоз гъолцинги гъоб хӀукму хъвараб, тӀамачилаб кӀараб КагӀбаялда делизабун, гьаб гьазие расги гьабунгутӀизе гъоб хӀагьара, гьаб хӀагьара буго Сулайман аварагасул гӀанса кванараб хӀагьара. Сулайман авараг хун вукӀарав гӀансаялдаги хьван, гъов жинада лъаларо хун вукӀин. Гьадинан цинги гъол хӀалтӀула рукӀун гъол жинал, гьаб эркелан гъоб гӀанса хӀагьаралъ кванан гъов Сулайман аварагасул гъов гӀансаги бекун гъов вортараб мехалъ лъан гъозул хун вукӀинха. Цинги рихрихун тӀутӀуран гъол жинал. Гьагъаб хӀагьараялъ бицана Аллагьас аварагасе кванан бугила гьагъаб тӀамач. Цо риваяталда абулаго, оба Аллагьасул цӀар хутӀизегӀан хутӀараб жо кванан бугила, оба. Цоги риваяталда абулаго, об именно, цинги квешабщинаб жоялъа жаниб хъван букӀараб оба. Об квешабщинаб жоялда аскӀоб Аллагьасул цӀар рекъараб букӀунарилаги абун, Аллагьасул цӀар букӀанила гъоз кванан гъоз об жоялъха, хӀагьаралъ. Бицуна цинги гьадинан Абу ТӀалибе гьаб хал. Гьадинан жинда Аллагьас бицунеб бугила, гьасги абула Абу ТӀалибица, гьеб дуе Аллагьасилищилаха бицараб, унила абулас. Рачун халкъгун уна Маккаялде, гъозда ккола цинги авараг жедехъе кьезе вачӀинай гьалха. Гъозе шартлъун цоги, я нужеца жедехъе авараг кьезе вуго чӀвазе, я нуж гьенир хвезегӀан гьенир рукӀине руго. Гъоза гъодин ккун вукӀуна, гьаз абула цинги, гъой щвараб мехалъ цо иш бугила, нилъеда гьоркьоб маслахӀат гьабизе рес бугила. Гъоб тӀамач босун рачӀайила, доба бан букӀинха, бицунаро гъоб кванан букӀин. Гъоб гъоз босун гъоб рачӀинарила гъоги хӀинкъуха. Гъобги босун рачӀайила, рачӀуна гьал, рачӀараб мехалъ рагьараб мехалъ батула гъоб щиб абун. Кванан. Гьа, бицуна шартлъула цинги, гъоб кодобе цебе тӀамач бачӀинда абула, гьадин бугила жиндир вацасул вас, бицуна гьеб бакӀал жаниб, кӀиго риваяталда, я Аллагьасул цӀар гьечӀила гьениб, ялъуни гъоб нужеца хъвараб гъоб къотӀаби гьечӀила, гьанцо Аллагьасул цӀарги тунха. Гьеб гьедин батани, гьеб къотӀиги биххизабун жал гьанире тӀадруссине ругила, батичӀони гьав жиндир вацасул вас жинца нужехъе кьезе вугила, разилъула. Рагьула аварагас абухъе батилашха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дагьабги гъоб къосин цӀикӀкӀун гъозул, гьагъаб жо бихьараб мехалъ гьеб сихӀру бугила кӀиямха. Цингиги уна гъол киналго, цинги гьагъаб бакӀалъа щуго чи данделъула, гьелго къурайшиязул, гъодилан къотӀиги гьабун, гъоб хвезеги гьабун, гьаб жо лъикӀаб жо гурила, нилъ гьанир кваналаги рукӀун, гъура ракъусахъал нилъер вацалги рукӀунила абун, щуго данделъул гьазул, цоцалъ гьал договориться-ги гьарула, нилъ кӀияб рекъвал ина къурайшиязул гъогоде кӀанире, цояс байбихьила кӀалъазе. Нилъ гьадин кин рукӀунел, дора нилъер рагӀарал чагӀи, нилъер цо тухумалдаса, кьибилалдаса чагӀи ракъусахъалги рукӀун, гьадилан доб жоги ккараб, нилъеца къотӀи хвезабичӀо, гьеб жо нилъеца къотӀи бихъ-бихъумазе бугола абизе. Гъол ахӀдезе лъун гъосецинги. Гьал договориться гьабула щуго чи, кӀиявлев кӀалъал гьев витӀарав вугила, лъабавлев кӀалъал гьев витӀарав вугила, ункъавлев кӀалъал гьев витӀарав вугила, щуавлев кӀалъал гьев витӀарав вугила. Гьадин договориться букӀун гьалабун. Цинги гьагъадиланги абун тӀадеги рахъун бихъ-бихъумала гъозул щиб, гьагъаб договорха. Гьагъадилан бихъ-бихъунги бан, гьагъаб лъабго сон гьадаб бакӀалъги бан, тӀадруссун рачӀуна гьал Маккалде. Гьанже гьеб бищун машгьураб рагӀиялда рекъон, Мансурил абурав чияс вукӀун вообще гъоб тӀамач хъванго хадубго. Гьав чиясул квер бакъванила гьаб договор хъваравха. Бищун гӀемер батӀа-батӀа цӀар руго, Ибну Касирица абуго, бищун машгьураб Мансурил абурав чи вукӀан гъоб хъварав чиха. Гьасул гьагъаб кверги бакъвала. Гьагъадилан рачӀун гьал Маккаялде. Уже гьагъаб захӀмалъиялдасаха. ВалхӀамдулиллагь.